Gdy trafiłem do starego szpitala psychiatrycznego na obserwację, pielęgniarka ostrzegła mnie tylko przed jednym. Nigdy nie rozmawiaj z pacjentem z pokoju numer 6. Nie było żadnego pokoju numer 6 na moim korytarzu, tylko od 1 do 5. Ciekawość jednak wygrała. Pewnej nocy, gdy wszyscy spali, wyszedłem na korytarz. W miejscu, gdzie powinna być ściana, zauważyłem stare, drewniane drzwi z numerem 6, których wcześniej nie było. Zza nich dobiegał szept. Wiedziałem, że przyjdziesz. Gdy położyłem dłoń na klamce, usłyszałem krzyk pielęgniarki. Nie otwieraj! Ale było już za późno. W środku stałem ja. Uśmiechał się szeroko i szeptał: twoje miejsce jest tutaj. Teraz ja wychodzę.